muchas gracias a todos, expresar mi alegría por estar aquí, presentar este libro en Perví, también indicar que cuando quieran me pueden interrumpir para pasar al holandés y que se me entienda mejor. Ya tengo esta indicación, el miedo de clase, que pese a haber estado 20 años callado hablo demasiado. Bueno, pues ya cuando se estime conveniente se dará una explicación en holandés. Estamos presentando este libro. Sí. De meeste van jullie waarschijnlijk duidelijk, maar hij is heel blij om hier te zijn. En ik wil jullie ook vooral benadrukken om vragen te stellen en te onderbreken wanneer jullie dat nodig vinden. Want Klaas die heeft een beetje de angst dat omdat hij 20 jaar lang geen poëzie heeft geschreven en nu weer begonnen is, dat hij misschien te veel praat. Dus dan kunnen we hem een beetje in toom houden. La libertad aparece con frecuencia en mi poesía, se reclama para mi poesía y bueno, Bodil tiene libertad absoluta para cortarme y pasar al holandés cuando quiera. Estamos presentando este libro, que es una selección que he ido haciendo clase de mi poesía de juventud, la llamo así porque es literal, estos son poemas escritos a mis 20 años. Vamos a leer en primer lugar los 3 primeros poemas que yo publiqué como poeta. Yo era un chico que hacía tercero o cuarto de carrera, mandé 5 poemas a la Revista de Occidente, como un sitio donde sería algo, un sueño poder publicar, pensando que así quizás se los leerían. Mandé pocos y me llamaron para pedirme el DNI para pagarme, lo cual me hubiera podido dar una impresión engañosa de lo que es esta profesión, porque como decía Vicente Aleixandre, que lleva premio Nobel, no es que la poesía no dé para vivir, sino que no da ni para merendar. Dat is wel heel veel informatie. Wat de bloemlezing die gaat dus in eerste instantie over het vroege werk. Los primeros 10 poemas? 3 poemas. 3? Sí, okay. Los vamos a leer. Ja, dus we beginnen echt met de 3 allereerste gedichten ook van Santiago Montoyo. En hij vertelde hoe hij als jonge jongen een aantal gedichten opstuurde naar dat tijdschrift waar ik net al aan refereerde. Dat het een droom zou zijn dat hij dan daadwerkelijk gepubliceerd zou worden, wat ook gebeurde. En toen wilde ze ook nog zijn DNI, het Spaanse burgerservice nummer volgens mij, om hem te kunnen betalen. En dat was meteen een hele totale verkeerde indruk natuurlijk van het leven als dichter. Omdat het over het algemeen bittere armoede is. Maar het begon goed. En estos poemas que leeremos, como en algunos más, dan un buen ejemplo de qué preocupa a este chico que escribe estos poemas a sus 20 años. Son poemas de un deseo de afirmación en su vocación artística. Esto está muy presente, el deseo de dedicarse al arte, a hacer poesía o en el cauce que sea, y quizá el temor de que esto no sea posible porque la vida de un artista es difícil. Está caracterizada también esta poesía de juventud por la tristeza, por la pesadumbre, por elementos sombríos. De acuerdo que hace año y medio, cuando estuve en la tertulia en Ámsterdam, una persona del público me preguntó: ¿pero tú cuándo has escrito estos poemas? ¿Pero tú a los 20 años sentías estas cosas tan tristes? Bueno, creo que la tristeza no es ajena a la juventud. Que la juventud, como la carne, también es triste, está llena de inseguridades, de miedos, de incertidumbres. Y con toda esta parte triste de la juventud se hace mi poesía. La juventud no es una felicidad permanente, esto es algo publicitario y falso. De eerste karakterisering eigenlijk van zijn vroege werk. Hij heeft het over de wens om erkend te worden, zeg maar, of nou voor erkenning te krijgen voor zijn wens om dichter te zijn, voor dichterschap en kunstenaarschap. Ook de angst dat die erkenning er niet komt. Of die onzekerheid, zeg maar. En dan als tweede noemt hij iets wat heel herkenbaar is voor, jullie zullen het straks zien. Dat het eigenlijk heel somber en heel trieste poëzie is voor een 20-jarige, of tenminste dat is iets wat hij vaak terugkrijgt. Van, wat was jij nou voor 20-jarige dat je zoveel duisternis en somberheid ervoer. En daarover zegt hij, dat hoort er gewoon bij, dat hoort ook bij de jeugd. En doen alsof dat niet zo is, alsof het een en al vrolijkheid is en onbezorgdheid, dat is meer iets van reclamespotjes. Dus de poëzie is gemaakt met die onzekerheid, die somberheid en ook dat verdriet. Este carácter sombrío está desde el título del libro que no engaña a nadie. Hay quien me lo ha desaconsejado desde mi ventana oscura. Nadie va a comprar ni leer esto si esto es tan oscuro.
yo lo quise poner con la voluntad de no engañar a nadie. Me acuerdo que cuando salió el primer libro, Carmen Martín Gaite me escribió un libro, bueno, que dejó asustados a conocidos, familiares y amigos, también a Carmen Martín Gaite, que me recordó en su respuesta diciendo que, bueno, le había conmovido extrañamente una frase de Machado que decía: más vale ver negro que no ver. Y decía, aunque no sé qué es lo que vale más, yo tampoco lo sé, pero parece que aquí se ve oscuro. Esto se dice desde el título. Y la tristeza está presente. Klaas leerá en holandés un poema que define y sitúa esta poesía como una poesía juventud, porque en él sale un chico que estudia en la universidad, que hace 2 carreras sin muchas ganas, porque lo que quiere es escribir y escribe en los bares. Y en un momento habla de no sé qué hizo de la persona que llevaba mi nombre el tiempo. Y recuerdo que Miguel Delibes, al contestarme, al recibir este libro, dijo que él sí sabía lo que había hecho de la persona que llevaba su nombre el tiempo, y decía un triste jubilado porque lo acababan de jubilar, y decía que era natural, que lo antinatural era la prisa del tiempo y que lo aprovechara. Pero este sentimiento del tiempo, que diría Ungaretti, esta pesadumbre, esta carga del tiempo se puede notar, leeremos los trabajos y los días, en estos poemas. Y esto también es como una facultad que hay en la sensibilidad y que puede tener un artista joven. Oké. Dit ga ik vrij vertalen, deze laatste rit. Ten eerste zit eigenlijk in de titel, van, zeg maar in het Nederlands Vanuit mijn donkere raam, Desde mi ventana oscura, wat ook de titel is van de eerste bundel, daarin zit, wordt al meteen verwoord, zeg maar, ja, de gemoedstoestand waaruit de poëzie, zeg maar, voorkomt, die vroege poëzie. En hij wilde die titel ook echt om eerlijk te zijn, zeg maar, over waar het over ging. Dan vervolgens heeft hij het over de reacties die inderdaad het werk oproept, zowel bij familie, vrienden als bij critici, zeg maar. Waarvan eentje, Gaite, die ik ook net heb genoemd in die inleiding, een citaat van Machado aanhaalde, wat was: más vale ver negro que no ver. Eso es. Dus je kunt beter zwart zien dan niks zien. En een ander punt wat belangrijk is dat terugkomt, is dat idee over de tijd, zeg maar. En het feit dat je op je 20ste al zo'n soort van gevoeligheid kunt hebben eigenlijk voor het verloop van de tijd. Eigenlijk alsof je al met pensioen bent, alsof je terugkijkt op een leven terwijl je er nog aan het begin staat. En daarover zegt hij, ja, dat is een bepaalde gevoeligheid. Vanochtend in het voorgesprek gaf hij ook een voorbeeld van Picasso, die dezelfde gevoeligheid had. Dat je eigenlijk ja, ook vanuit een jong lijf en een jong brein dat kunt zien, het verloop van de tijd. En ja, ik hoop dat ik het nu een beetje goed heb uitgelegd. Además de estos aspectos sombríos, no sé si he oído el nombre de Picasso, a mí me llamó la atención, por si lo ha dicho Bodil, cómo se ha destacado que Picasso envejecía mucho a los coetáneos, a sus compañeros, a sus amigos cuando los retrataba en la juventud. Tenía como esta percepción posible del tiempo, como esta premonición, y se cuenta que a Gertrude Stein le hizo un retrato, que ella estaba negra porque había muchas sesiones y Picasso no le dejaba ver el retrato, etc. Y al final lo vio y se enfadó y le dijo: si no me parezco nada. Y Picasso le dijo: ya te parecerás. Y hay una foto 20 años después de Gertrude Stein al lado del cuadro y son iguales. Hoy explicaré esto a una comisaria del Museo Picasso de Barcelona y decía que Picasso tenía un truco al hacer esto. Me parece un poco burdo decir que esto es un truco. Esta capacidad de percepción de este pesar, de esta pesadumbre del tiempo, la puede tener un artista joven. Por eso puede sentirse identificado un Delibes al jubilarse con un poema que escribes tú a los 20 años. No me parece que esto sea un truco. Me parece que es una facultad que hay en la sensibilidad. Perdona, Bodil, si te he metido en un jardín antes de salir de él. Nee, nu vertelt hij dus inderdaad dezelfde anekdote die hij mij vanochtend vertelde over Picasso, die als hij portretten schilderde, mensen veel ouder eruit liet zien, zeg maar, dan ze in werkelijkheid waren. Met één voorbeeld waarbij... Gertrude Stein. Stein. Gertrude Stein, oké. Gertrude Stein, sorry, ik verstond de voornaam niet.
ontevreden was en zei ik lijk hier vorige meter op. En toen het antwoord kreeg over 20 jaar is het Lijk je er wel op? Ja, lijk je er wel op, precies. Wat het zo was, of in elk geval, volgens Santiago. En daarover zegt hij ook dat dan de directeur van het Picasso Museum, geloof ik, had gezegd dat dat een soort trucje was. En daar is Santiago het niet mee eens. Die vindt het niet een trucje, die vindt het echt een gevoeligheid. Je laat gewoon zien dat je een bepaalde gevoeligheid hebt voor tijd, voor de verloop van tijd, het verloop van tijd. En dat je dat dus daadwerkelijk kunt hebben ook als jonge artiest. Además de estos aspectos sombríos que llaman la atención, que se destacan, en esta poesía de juventud hay más cosas. Hay afecto, hay ternura, hay humor, hay ironía. Y también está la intimidad y aspectos afirmativos y el gozo que dan, como la amistad, como la infancia, como los recuerdos más íntimos de la niñez. Puede ejemplificarlo un poema que leeré yo en castellano, dedicado a la infancia y a mi madre, en que se nos ve niños con mis hermanos. Es un poema terrible, como lo puede ser a veces la exposición de la intimidad. Jaime Gil de Biedma hablaba de la humillación imperdonable de la excesiva intimidad. Hay un poco esto en este poema. Pero también la salvaguarda del mundo interior, la fuente de cariño que hay en estos recuerdos íntimos. Esto también está en esta poesía, esta ternura y esta intimidad. Dus niet te denken dat het alleen somber en triest is. Er zijn ook heel belangrijke, vind ik zelf ook heel herkenbare elementen in deze poëzie. Het intieme, sowieso gewoon de kindertijd, vriendschap, liefde, ternura, vind ik altijd heel moeilijk te vertalen. Tederheid, maar hoe zeg je dat nou op een andere mooie manier? De relatie met zijn moeder. Ja, er is een gedicht wat hij als voorbeeld, wat hij straks gaat lezen, wat gericht is inderdaad aan zijn moeder. En het intieme, dat is geloof ik het hele dichtbij, intimiteit. Ja, dank. Estos aspectos heridos, llagados, negros, sombríos, se hace esta distinción, la he oído a veces al presentar un libro, etcétera, que la poesía, llamémosla de madurez, que escribo después de 20 años de silencio, aparecen, pero de una manera más aceptada y más sosegada. Jaime Gil de Biedma decía que con lo que había aprendido con el tiempo es a ser un encajador, un aprendizaje modesto pero absorbente que le impedía escribir poemas. Bueno, esto es todo con la experiencia, aprendemos a encajar golpes, los golpes llegan igual, pero quizá no nos duelen y agreden tantísimo como lo sentimos cuando somos tan jóvenes. Pero estos aspectos están y puede convertirse en una de estas cosas que las crédulas universidades veneran, que diría Borges, esta diferencia tan grande entre las dos épocas. ¿Por qué no es tanta? Y se ha podido mostrar, por ejemplo, Giuseppe Bellini en un año conviven la publicación del último libro con poemas de juventud y el primero de madurez, los estudia a la vez en un ensayo, primero analiza el de juventud y al pasar el de madurez empieza. Los mismos motivos están presentes en el libro 20 años después. Hay un poema que leemos aquí, de la vida solo sé que está muy lejos, en una sección titulada Lejos, que puede representar muchas cosas, pero da esta idea de distancia, de lejanía, de orfandad. Y hay un poema del 2009, no lo tengo aquí, pero que pivota sobre esta palabra, este sentimiento. Es lejos, todo lejos, yo lejos, tú lejos. Es decir, vamos a ver que es una lectura un poco optimista y podemos pensar que en el fondo yo no he mejorado tanto. Y las dos épocas hay un engarce importante entre las dos. Creo que es una diferencia de modulación y de matiz, pero no mucho más. Om de link te leggen naar het latere werk, vertelt hij eigenlijk dat dezelfde motieven terugkeren, dus ook de pijn en eigenlijk ook de somberheid en het verdriet, alleen op een andere manier, omdat je met de tijd misschien beter leert om ermee om te gaan of ze op een andere manier mee omgaan, een plek kunt geven. Maar hij is ook een beetje de academie, zeg maar, of mensen die zijn werk lezen, die willen natuurlijk heel graag een soort van verschil zeggen van we hebben de vroege periode en de late periode. De vroege periode is totaal anders en hij zegt van nee, er is eigenlijk veel meer contact tussen die twee. Tussen wat ik deed toen ik jong was en wat ik nu aan het doen ben eigenlijk.
En daarvan gaf hij even zien, in elk geval 1 voorbeeld. Of 2 voorbeelden heb ik opgeschreven. Ja, de La vida Solo sé que está muy lejos. Dat is een gedicht wat we straks ook gaan horen, denk ik. Ja. En dat komt terug in een gedicht uit 2009, de Los 9, Sí. Waarin hij dan zegt lejos, lejos, todo lejos. En dat motief lejos betekent ver voor de niet-Spaans sprekende. En sectie in deze bloemlezing heet ook lejos, ver. Dus dat is ook een beeld, of een thema dat terugkeert. Ik heb het gevoel dat ik iets vergeet. Nee? Oké. En este poema de la vida solo sé que está muy lejos, he compuesto unas notas para esta ocasión que las leerá. Me ha hecho pensar en Gil de Viedma también, en un poema muy conclusivo de este libro, ya con un título aún peor que el de los míos, porque es poemas póstumos, y que acaba diciendo: de la vida me acuerdo, pero ¿dónde está? Y que lleva un epígrafe de Góngora que es: nada más de mí que mis cuidados. Me lo ha hecho pensar este sentimiento de la vida como una lejanía. Está también el amor, del que hablará Clas en estas notas, la importancia del amor, que está en mi poesía de juventud, no está en este libro, pero el último poema extenso de mi primer libro, Hospital de Inocentes, la única puerta que abre a la posible esperanza, dice más o menos, el momento en que unos labios consigan imponer de nuevo un sentido al mundo. Es la única esperanza que abre este poemario, este primer libro de poemas tan herido y tan sombrío. El amor, por tanto, está con una importancia muy grande en mi poesía de juventud, permanece de manera quizá aún más esplendente en la inmadurez y se dice que es la luz del mundo y lo que nos hace soportarlo. Hay una frase muy bonita de Paul Léoton que dice: el amor siempre proporciona talento. A mí me gustaría pensar, lo digo siempre, que es verdadera, tanto para el arte, que se percibe el crear y el hacer con amor, porque escribir es un acto de amor, como para la vida en general. Claro, sí. Tú me preguntas y para eso estamos, porque es muy embrollado. Esto es un laberinto. Mira, te voy a dar otra cita. El jueves di una conferencia sobre la generación del 27 y me acordé de José Bergamín, que dice: no es lo mismo un lío que un laberinto. Es muy fácil hacerse un lío, pero no es fácil hacerse un laberinto. Y el aforismo siguiente: el monstruo en su laberinto y el tonto en su lío. Un monstruo en arte es positivo, como la palabra raro para los italianos. Un monstruo es Lope, es Picasso, es Calderón, ¿no? Y yo creo que sí, que una obra es un laberinto y pobre Bodil metido en esto, bueno, ya te ayudaré en lo que pueda. Lang verhaal kort. Aún lo empeorado, bueno. Hij begon het verhaal met 2 citaten die ik niet hier heb staan en niet kon onthouden. Dus ik zei: je moet me wel even helpen met de citaten straks. En toen zei hij: ja. Nou, ik weet er nog wel één. En toen kwam hij met een citaat van José Bergamín. En toen nog een aantal, die gingen over het verschil tussen een labyrint en een lío, wat gewoon waar ik nu in zit, namelijk totale verwarring. Maar dat ga ik niet proberen te reproduceren, want maakt het alleen maar erger. Sí. Yo no entiendo lo que dice, o sea que estoy completamente indefenso. Pero las primeras 2 citas tenían que ver con la vida como lejana. Sí, de la vida solo sé que está muy lejos, me ha hecho pensar en un poema de Jaime Gil de Viedma, porque su último verso es: de la vida me acuerdo, pero ¿dónde está? Ja, okay. Dus het eerste citaat is: ik kan me het leven herinneren, maar waar is het? De la vida me acuerdo, pero ¿dónde está? Maar waar is het? Ja, dus dat sluit ook weer aan bij dat zijn eigen citaat uit zijn eigen werk, of de titel van het gedicht, de la vida solo sé que está lejos. Van het leven weet ik alleen dat het ver weg is. Dus dit citaat en het volgende, wat hij hopelijk straks ook nog gaat zeggen, gaat heel erg over dat idee leven als iets dat ver weg is, als afstand. ¿Y la segunda cita? Bueno, es un epígrafe que lleva este poema, que es un verso de Góngora, que dice: nada más temí que mis cuidados. Nada más de mí, Nada más temí que mis cuidados. Que mis cuidados. Wow. Pero no te Heel moeilijk om te vertalen van Góngora. Lleva un epígrafe de Góngora que
pueden inventarse y ya está. Niets meer van mij dan. Ik vrees er niets meer. Nada más Nada tener más mis temí. cuidados. Nada más temí. Oké, ik verstond nada más temí. Oké, No, dus ik perdón, vreesde niets temí, meer temí. dan, ja, dan mijn zorgen misschien, of niet? Dan mijn, Cuidados, zorgen. ja, nee. Daar denken we nog Ja, over we na. denken er nog over na. Robin kwam er nog op. Oké, even zien. Dat waren de 2 citaten. Vervolgens was er het thema van de liefde. El amor. Hablaste del amor. Sí. Hablaste del amor. Sí, Creo que que era importante tanto en mi juventud como en la poesía madura. Claro. Me excuso por el laberinto en que he metido a Bolí. A Bodil, es que hay un apellido catalán que es así y me confundo continuamente. Perdona. Ahora vamos a leer los poemas. Clas hablará de la luz que hay en la poesía. Okay. Esta luz de noche que hay a veces, hay un título de mis libros, Los soles por las noches esparcidos. ¿Cómo puede haber esta luz de noche? Como la luz está en mi poesía. Hay un poema que dice, siempre la luz se esconde en algún sitio, habla de la posibilidad de una luz negra. Y esta luz está en el lema del poeta holandés que está en el libro, y el de la vida como fuente de Jorge Guillén, que dio título a mi intervención el año pasado en la tertulia. Y ya está, claro. Ja, nou, we gaan inderdaad zo naar de gedichten luisteren. Toch nog even samenvattend. We hebben die afstand gehad, dan is er inderdaad liefde. Dat sluit natuurlijk ook enigszins aan bij de intimiteit, bij vriendschap. Dus liefde is belangrijk in het vroege werk en net zo goed in het latere werk. En ook het thema licht. Hij had 1 citaat ook over liefde. El amor siempre proporciona talento. Dat ik wel had opgeschreven. Ja, dus liefde zorgt altijd voor talent. Misschien kun je ook denken dat talent komt met de liefde. Schenkt dat. Ja, brengt altijd talent. Dat is mooi. Ja. En dan het licht, dat vind ik ook interessant, want er is zeg maar in die somberte van die gedichten is er ook licht te vinden. En soms is het heel moeilijk om te zien, maar het is er wel. Zwart licht, ja. En heb jij, Klaas, dat nou erbij gezocht, dat citaat van Hans André? Het citaat van Hans Andreas. Ja, er staat een van de motto's is van Hans Andreas en dat komt door Deventer. Want in Deventer is een muur waarop die regel van Hans Andreas staat. Natuurlijk is het mijn schuld als het licht daar niet is waar ik ben. En ja, wij liepen dus 1,5 jaar geleden door Deventer en ik liet hem die dichtregels zien omdat ik hem zelf heel erg mooi vind. En ik vertaalde hem voor hem en hij zei, mooi. En op die manier is het gekomen. Dus in de eerste instantie zou er alleen een motto inkomen van Jorge Guillén. La vida como fuente, het leven als bron. Maar we hebben besloten dus om ook daarin een soort ook een Nederlandse versie een link erin te stoppen. Ja. En eerlijk gezegd verwijst dat tweede motto eigenlijk meer naar zijn nieuwe poëzie. Is het een vooruitwijzing naar zijn nieuwe poëzie dan dat het bij dit boek past. Maar toch, ja, hoopgevend. He hablado sobre Hans Andreas. Muy bien. Sí, pero hemos hablado en otros actos también sobre esto. Muy bien. Sabes lo que he dicho, ¿no? Sí. Muy bien, vamos a leer. Sí. El primer poema de mi primer libro y que salió en esta publicación primera como poeta en la Revista de Occidente. Ex libris. No es bueno apretar el alma por ver si sale tinta. El papel sigue siendo el asesino de ti. Y quizá es mejor que la sombra y que sus dagas por antiguas voces descalzas vayan. Por antiguas voces, muy lejos del número y sus cárceles, entre nieblas olvidadas. Pero también pienso que con todo esto tal vez puedas hacer algún día un cuadernillo. Que con todo esto, rojos, nieblas y niños que se dicen adiós por las esquinas,
Quizás si pueda reunir unos ilegibles pedazos de diario para con paciencia zurcirlos, tarde adentro, hasta que torpemente formen un libro hecho de frío. Y quizás sobre sus grises tapas de lluvia puedas tú poner mi nombre antiguo y, justo debajo, las sabidas fechas de mi nacimiento y muerte. Y entonces mi nombre pequeño allí, mi nombre pobre, que no sé ya si da pena o si da risa, así grabado en unas tapas, ante las que puedas abrazar las evaporadas siluetas de unos tristes fantasmas sentimentales que no soy, pero que los viejos papeles tercamente dicen que sí fui. Ex libris. Proberen inkt uit je ziel te brengen is niet goed. Papier is en blijft een moordenaar, jouw moordenaar. En misschien is het maar beter dat de duisternis en doven blootsvoets over oude stemmen gaan. Over oude stemmen, ver verwijderd van het getal en zijn kerkers, verloren in de nevel. Maar ook denk ik dat je hiermee misschien ooit een bundel maken kunt. Dat je aan dit alles, roodtinten, nevel en kinderen die afscheid nemen op de hoek, wellicht wat onleesbare dagboekfragmenten toe kunt voegen. Om ze op een namiddag geduldig aaneen te rijden, tot ze een onbeholpen boek van Kil te vormen. En misschien dat op de regengrijze kaften jij dan mijn oude naam vermelden kunt. En vlak daaronder de bekende data van mijn geboorte en overlijden. En dan mijn naam daar, in het klein, mijn schamele naam. Geen idee of die al deernis wekt of de lachlust. Zo gegrift op een paar kaften waarvoor je de vervaagde schimmen omhelzen kunt. Van een treurige verloren liefde, die ik niet ben, maar waarvan de oude papieren koppig beweren, vroeger wel. Hospital de Inocentes. El papel en blanco jamás es solo el papel en blanco. Hablar de eso es hablar fácil, más no el decir, y es cierto, que la página en la soledad más profunda consumida es la vida sin versos o llena de los poemas que nadie, de los que eres tú, ha de poder escribir nunca. Porque puede quedarme un amor, una sombra y un olvido, y más que eso ha de quedarme un modo de hacerme daño. Hasta el fin y en la noche un modo de afilar la puntería para arruinarme y perseguirme a través de la agotadora y muy extraña cacería en que soy arma, a la vez presa. Simpelhuis. Een leeg vel papier is nooit zomaar een leeg vel papier. Dat is gemakkelijk praten, maar niet, en het is waar, dat de pagina die in diepste eenzaamheid wordt verteerd, het leven zonder verzen is. Of vol gedichten die niemand, en dus ook jij niet, ooit moet kunnen schrijven. Want laat mij maar een liefde houden, een schim en vergetelheid. En bovendien moet ik een manier houden om mezelf tot het einde toe 's nachts te kwellen. Een manier om het scherp te slijpen voor mijn ondergang en achtervolging tijdens de uitputtende en uiterst merkwaardige jacht waarbij ik wapen ben en prooi in één. Los trabajos y los días. Haber escrito tan en la sombra como para que quieta sangre sea la que duerma una obra. Haber escrito la sombra o haberla sido. Desde sus clausuradas ventanas haber dicho adiós las mismas veces que huérfana es la tierra. Vanamente haber hincado en el papel silencios que resultaron al fin no ser llaves maestras y que después de haber conseguido soportar así la vida, procesiones de fracasos en las telarañas de la tinta, ya muerto te publica algún poema, una desconocida revista de provincias y que entonces alguien los encuentre cualquier cosa. Que alguien los encuentre es un ejemplo, francamente divertidos. Werken en dagen. Nou, heb je in het duister geschreven om het bloed zo te bedaren dat er werk in sluimeren gaat? Nou, heb je het duister beschreven of ben je het geweest? Heb je vanuit zijn gekluisterde ramen even vaak vaarwel gezegd als de aarde wees geworden is? Vergeef stiltes op het papier geplant die uiteindelijk geen sleutels zijn gebleken? Publiceert een onbekend provinciaal tijdschrift, nadat je het leven zo hebt leren dragen, als een stoet fiasco's in het spinrag van de inkt, een paar gedichten van je, al overleden. En vindt vervolgens iemand er iets van. Vindt ze, het is maar een voorbeeld, best wel leuk.